Shalom. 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 Shalom, shalom. Vekpi in tukik ni leh guai, lungdam mahmah ei. Topan thupha ang pia in. Tuni in ah Pasian hoihna mu in ah Topan pawlpi sungah thusia lasia om lo, buaina nawngkaina lua zong om lo, Topa hoihna Topan hong simsak in ah, a beisa in ah, Nu Kim nute inn lamah sanggamnu hong nusiatna hangin ah dahna kahna tuak hi mah ta lehang Topan ah thupha hong pia in, zing vai tuamtuam ah Topan hih ciang hong tonpih hong makaih i biak Topan minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Pawlpi sungah dam lo tuamtuamte hong Topan thupha hong pia, damna hatna hong pia, khualzin ahi Sia Dang Boih hong Topan thupha hong pia, cidamte in lum lo lum hong zuansak kik i biak Topan pahtawina tang ngiat ta hen. Khai leh guai, tuni in ah i lungngaih khop ding Lai Siangtho mun nih khawng hong teel ing in, tua kei man hong sim ning in ah, na na lemkholh ding un ah, Paikhiatna lian 2 a neu 1 pan hi phial in, ahi zongin ah ken a 9na hong tanglak ning in. Paikhiatna a lian 2 a neu 9na, tua leh na na etkholh ding un ah, Luka a lian 10 a neu 35 le 37na hi in cin, ahi zong tuate hong tanglak ziauziau ning in, ken simna hong nei ning in ah, na lemkholh nop leh na en leu cin cih thu hong gen nuam ing ei. Hi in Paikhiatna lian 2 a neu 9na sungah, Faro tanu in ama kiangah, hih naupang la inla, kei a dingin hong khoisak in, na thaman kong pia ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin nupinu in naupang la-in a khoi hi. Na thaman kong pia ding hi. A huh dingin ah Luka lian 10 a neu 35na hong tanglak ning. A zingsang ciangin zintut inn neipa kiangah sumpek nih pia a, hih mipa limtakin na khoi in, na bei na dang khempeuh kong pai kik ciangin kong loh ding hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal Topan ei a dingin ah thupha hong suaksak ta hen. Hih Lai Siangtho tanggel ka simna tungtawnin ah, tukum a i thubulphuh ahi gamthak lak kum cih tawh kizui in ah, ka lungsim sungah hong khoih kha mahmah leh, ei thu um mi, pawlpi mite, ei piangthak mite in gamthak la ding ci-in ah i hanciam mahmahna tawh kizui in ah, Topa in ei tungah hong kalh, ahih kei leh Topa in ei tungah hong khap, ahih kei leh Topa in ei tungah hong deih thu pawlkhat om ding a, tuate khempeuh Pasian i deihna, Topa i deihna bangin ah i sepkhiat a i hih leh, Topa in eite i gamthak lak ding, Topa in a limci in hong pia in, i gamthak lak ding Topa in a hoih in ah gamthak lak dan hong siamsak ding ahih manin ah, tua tuni in ah lungngai khawm leng ut hang. I Lai Siangtho tangsimna Paikhiatna lian 2 a neu 9 sung mah bangin ah i thulu dingin ah thaman hong pia ning cih tua bulphuh leng ut hi ing. Thaman. Hih laitakah i theihsa mah bangin ah Abraham pen Pasian in ah a pianna Ur khua pan a pa Terah inn sung panin ah Topa in samkhia in ah, paikhia in, nang kong lah nading gam le lei le munah pai in, ci-in sawlkhia hi napi in ah, Pasian in tua lai-ah pai inla teng in cih lian a kicianin genna tak om loin, sawtpi tak gam sungah a tupa Lot tawh hong vak thap phial ci ni. Hong vakvai in hong om in ah, a tawptawpna a tupa Lot tawh gan neih le lam hong hauh luat mahmah tak ciangin ah, a nasemte hangin ah gam hong kikhen tak ciangin ah, Pasian in ah Abraham tungah a lah ding gam, a pai nading gam, Topa in a tise in pia pan bek tham lo in ah, amah in ah meihal biakpiakna luisakin, tua meihal biakpiakna pen vil inla, vasate a nawngkaisak dingte a tungah na tuksak kei a, limtakin na vil zawh leh tua gamah thupha hong pia ning ci pan hiuhiau lai. Tua mah bang Abraham in ah a sate go in sem a, zan thapai gamsate, vasate ne lo ding cin cihtaka cin dingin ah Pasian in thupha pia napi in, cing zo lo a hong lusuk kiau manin Topan bang ci, na suan na pakte a theih lohna gam uah kum tampi tak salin tangsak ning ci hiau mawk hi. Hih laitakah Pasian in ah Abraham samkhia in, bang le bang le paikhia inla, na paikhiat khit tak ciangah nang kong lah nading mun, tua lai na ten nading munah hong lak ning pia ning ci-in a pa kiang pan paikhiatpih a, a pa ii gam, a pu a pa tenna Haran pan paikhiatpih na mah taleh a tunna pak ding sawtpi tak vakthapsak bek tham lo-in ah, ama suan le khakte ci mai ni a tawpna ah amah nangawn Egypt ah kialpih vai na tungkhol a, a tawpna ah ama sung pana a piang Israel pianna Jacob, Jacob ii sung panin ah Isaac, ama unau teng, a tate unau teng, Jacob ii suan le khak teng ci mai ni. Tuate sung panin ah a diakdiak Joseph. Tua Joseph ii sung panin ah a tawpna ah Pharaoh kumpite in a tel nawn loh zah dok khap in ah, tua hong om in ah kum 430 bang sal bangah hong om liang uh. Pasian Abraham a lah gam pen thakhat thu-in luah zo suai lo. Kivakthap kipei kei kum tampi tak gammang kum 400 val bang. Abraham panin ah a tu ah kum 430 i cih pen hehdah lo hi sanggamte, khang tawm lo hi. Ahi zongin ah hih laitakah Pasian in ah tua lai-ah kum 430 salin a om sungin ah Pasian in ah Israel mite genthei mahmah ahih lam Topa in ah za in ah honkhia nuam a, a hotkhiat theih nading hih laitakah denai Lai Siangtho simna hi. Paikhiatna lian 2 a neu 9na sungah thu hong piang kiukiau in ah tua lai-ah a honkhia ding Mosi a pianna tangthu hong kipan ciuciau pan hi. Mosi-te hong pian hun sung tengin ah Mosi in sanggam nih nei in ah, a sanggampa pen Aaron hi in ah, a sanggamnu pen Miriam hi. Hih laitakah a sanggampa tawh pen kum 3 kihal ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in gen a, kum 3 kihal in ah a sanggampa ii hun sungin ah tua bangin ah bangmah nawngkaina om lo napi in Mosi hong pian tak ciangin ah Pharaoh in ah gitlohna tawh ama ii gam sunga om sala a mat uh, a mat ci kei ni in ah sala a seh uh Israel mite a suak peuhpeuh pen ni khat ni tak ciangin ah eite hong khuplet in ah eite hong zawhthawh kik kha leh cih dahna tawh Israel mi a suak peuhpeuh, pasal khempeuh meklum unla, na meklup man kei uh leh a nungta lai kha a om leh man unla, Nile gunah a hing lai-in pai un ci-in ah thu pia hi. Tua hun sungin Mosi hong suak hi. Mosi pen a nu a pa pen hih laitakah a tihciah lian in ah kigen lo ahi zongin ah, a Piancil sung mah na gen kik in ah, a pa pen Amram hi in ah, a nu pen Jochebed hi. A nu a pa pen Levi mi tuak hi in ah, Levi mi le Levi mi kiteng ahih manin ah, a taktakin ci ni zeng. A tawpna Pasian in ah Levi mite pen Kanaan gam a tun tak ciang siampi sem dingin Topan a seh hi a, Levi mite pen amau portion, amau khuaitan leitang kipia lo in ah, Israel mi beh 11 in ah a vak ding uh a Topan Levi mite a tuam ah a teel hi. Siampi sem ngiat in Topan a teel hi in ah, tua Levi mite sung panin ah Mosi hong suak a, tua mah bangin Mosi sanggampa Aaron pen Israel mite Egypt gam pan a paikhiat ding tak ciangin ah Pasian in Aaron pen siampi dingin na koih suak a, tua Aaron ii guizui siampi hong luang ding khempeuh pen Levi mite Topan hua hun pek pan a na sehkhol hi ci leng kikhial lo hi. Hih laitakah Jochebed in ah Mosi hong selin kha 3 bek sel zo hi ci. A Lai Siangtho sungah kha 3 bek sel zo hi ci. Kha 3 hong sel khit tak ciangin ah galkapte thahat bek tham lo in ah, tua lai-ah kim le pam, inn kim inn pam ah lauhuaina om ta in, nau hong kapin bang lo khat a kim a pua hong kiza kha leh ama ding lauhuai ahih manin ah, a tawpna ah bang ngaihsun hiam cih leh, hih laitakah a thu tampi tak om in cin, tampi tak hong sim kei, tampi tak hong gen kei ning in ah, Jochebed ii ngaihsutna pen a thupi mahmah in ah, nu citak ahihna bang hiam cih leh, tua hun laitakin ah Nile gun ah naupangte a kipaih ziahziah hun le a suak cil in ah a dam ding peuhmah pasalte a kithah hun laitak ahih manin ah, limtakin ah risk, limtakin hanciam ngaihsutna, kikhentat mahmahna, Lim takpi in kizawh mahmah na nei kei leh tua bang gamtat ding pen hamsa mahmah laitak hi ci mawk ahi ve nuntakna sungah. Bang hang hiam cih leh kha thum sungah sel khinsa pen nalgun sungah kipai ding cih pen amah ding khentat hamsa mahmah hi ci. Thu hamsapi khat hi ci. Sel kha thum sung sel khin zo. A yang a cian lai hun sung tengah lauhuai kan ding. Naupang pen hong kap thei ding. A kim a pam ah zong hih Hebru naupang om mawk hi lo maw ci a kim le pam ah thukanten thei a, a innkuanpih nangawn a thih khak ding a lauhuai sen. Hi mah ta leh Jokhebed in ah nakpi takin ah ngaihsun in ci ahi ve. Bang le bang le hih naupang pen a sih loh nading, a manthat loh nadingin ah limtakin a hanciamin kem ning cih tawh ngaihsun ah tua i phaikungte hong phanin ah lawh in hong bawlin tua pen sehnel le kultal tawh a pua hoihtak zunin ah lui nalgun tungah a om theih, a lam theih in ah a om theih in ah hong bawl hi ci. Hih laitakah commentary siamten bang mukhia hiam cih leh tua laitakin ah a nu i khentatna thupit mahmahna pen naupang kha thum pha in ah nawi lo tawh an lo tawh nungta zo lo ding. Ahih manin ah a nu in tua nalgun tungah a khah tak ciangin ah a va top kik ding pen amah ding lauhuai kik khin ta. Publicly takah a pai khia ta a man pen. Ama top kik dingin ah lauhuai bek tham lo in ah tua nalgun pen pawlkhatte in ah gunpi khat ahih manin ah awle zong om hi ci. Bang hang hiam cih leh Egypt mite in tua nalgun sunga om ahi uiphuk pasian, ngasa pasian, awle pasian a biak uh ahih ciangin amau bangmah ganhing pheng thah mawkmawk lo hi ci hi ve. Tua ahih manin tua nalgun sungah awle nangawn om. Tua adingin a ta pen awle in a nek ding zong ngaih lauhuai mahmah. Ahi zongin ah kem zo nawn lo ding cih ngaihsutna bang le bang le Pasian in kem ding hi, Pasian in tavuan la ding hi cih tawh lungmuan mahmahna tawh khah ngam hi ci bek ahi ve. A top kik ding amah ding lauhuai, a khah ding lauhuai, a top kik ding lauhuai. A yang tua sungah bang om lai hiam cih leh Pasian i agenda plan taktak ahih dan pen tua laitakin ah Jokhebed pen a suah laitakin ah nurse te a gei-ah om hi mawk hi, a Lai Siangtho sungah om hi ci. Nurse ten mu om. Ahi a naupang pen a suah phetin ah a mel hoihin a tha cinga pahtakhuai lua mahmah ahih manin nurse te in bangmah cih lo hi ci ta. Halleluiah. Halleluiah. Thu lamdangpi khat a kigen tua pen. Naupangte pen naupai khempeuh nurse ten a theih, a kan ngiat, a zon ngiat, a muhkhiat ngiat. Ahi zongin ah Mosi pen a suah cil panin melhoih thacing mahmah in iplahuai mahmah ahih manin ah nurse ten bangmah cih lo a, a nu in zong hih a muh phetin ah hih tapa tungah Pasian geelna lamdang khat om ding hi ci-in lungmuanna a ngah khin hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A lungmuanna om khin tua ahih manin ah tua nalgun tungah a khahkhiat ding pen a lau mahmah hang Jokhebed pen lungmuanna nei hi ci mawk ahi ve. Bang hang? A suah cil a kithat lo. A suah cil a bangmah kicih lo. Pasian in hih pa pen geelna lianpi khat nei hi. A melhoih in thacing in ah pahtakhuai lua mahmah ahih man cih pen a mit tawh geelna plan khat a om khit lam pen tel ahih manin ah tua naupang pen amah in ah bang ci, a thatte a zon ah, nurse te a zon ah, thukante khut sung pia lo in ah kha thum sung bang a man kem ngam hi ci mawk ahi ve. Tua teng tawh kha thum khit tak ciangin ah ama i geelna a tangtun theih nadingin ah Pasian geelna a tangtun a tawpna ah hih laitakah lawh hong phanin tua tawh a lawh tawh nalgun sungah hong khah tak ciangin ah pheng khah lo lua, aman zong planning tampi tak nei in bang ci, a tanu Miriam pen nalgun ah pheng khah ziau lo. Thu kan in ah khuadak khuadak in ah nalgun sungah tua laitakin ah Faro i tanute pen amau ei a dan a inn sungah tui kila zilzial in ah kisil buk om in kisil cih bang hi lo. Amau tua lai-ah nalgun ah security tawh bang tawh Faro tanute pen a kisil a pai zel dan na hi ahi ve. Tua pen Jokhebed in ah thei. Amau kisilna mun tua lai ahih manin cin paipih vingveng in ah tua lai-ah tua naupang pen a kisilna munah phai lakah hong koih hi ci. Phaigaw lakah hong koih hi ci. Pheng koih lo in ah a sanggamnu Miriam pen gal etsak gige, gal cinsak gige, kuan tawm a, kuan la a, bang thu piang a, bang teng om cih khempeuh a vekpi in kansak in ah gal etsak gige. Tua ciangin ah Pharaoh tanute tawh hong gen to leh hong pai in hong kisil takpi in ah tua phaigam lakah, Tahan a phai hi lo maw? Tua phai lakah, aigaw lakah ci mai ni maw? Tua lakah lawh a kikoih pen hong galmuh tak ciang Pharaoh tanu in a nasemnu kiangah, va pai inla, va la in, bang hi peuhmah hiam? Ci-in sawl in ah hong la in a hon uh leh Mosi pen naupang kha 3 mel hoih mahmah in ah a om mu uh a, a et tak ciangin ah hih laitakah Lai Siangtho siamte in ah Mosi kahna pen Pharaoh tanu hehpihna kipatna hi ci hi ve. Tua naupang pen tui sungah sun thapai a lam khin ta. A kem dingin a nu in zong don nawn lo, a anglum ngai ta ding, a gilkial ding, a dangtak ding. Sun thapai lawh sung khatah kikoih cip khat, sih le sih, man le man, a piang bangbang piang ci-a kinusia khat pen Pharaoh tanu in a lawng hon tak ciangin ah Mosi naupang no mel hoih mahmah khat pen nakpi takin kap in ah a kahna aw in ah Pharaoh tanu lungsim zawh cihtakin zo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Ishmael kahna Pasian lungsim zo hi. Abraham in ah a silanu tawh a neih Ishmael a inn sungah Hagar in a neih, Sarah in a deih loh tak ciang gamluah thei kenteh a cih tak ciang inn sung pan kihawlkhia a, sehnel gamah a dangtakin a nu in mu ngam loin thal lottan khat, suang lottan khat ciangah hong nusia in hong galvil a, hong kah ngekngek pen Pasian om thei lo hi. Pasian in ah a nu gei-ah naungek manlang takin la inla, kem in, a dangtak tui pia in, amah minam lian khatin ka bawl ding hi. Inn sung panin gamluah thei lo ding pa, Pasian in minam lian bawl ning a cih tuni ciang dong Israel mite le tu laitakin ah i Arab gam sung tengah i buai det kei pen tua pan hong kipan. Inn sung buaina hi. Unau buaina hi. Nungsung mahmah in ah Iran te in ah Israel gam thau tang hoih mahmahte tawh, drone tawh, 300 tawh kap phei uh hi. Gam khat pai le pa gal a kikap ta hi. Nidang bangin ah khe tawh kuan tantan in ah, thauvui thautang pua in ah cihte nawn loin, amau omna mun pan a utna uh a kikap ziauziau thei gal kikapna hi in ah, Iran te in ah vitsa in ah tang 300 khawng a nasia mahmah galvan tawh khut phei uh a, Israel gamah a lauhuai liang ding a gina thautang Topan tusak lo in ah Pasian kem hi. Ishmael suan le khakte in ah Abraham tapa mah hi Isaac i suan le khakte tu ciang dong kigal nei uh in ah kigal kapkap uh a, ei zong ah Israel te in ah kithuk kik ding hi cih tawh dap dide in amau zong a kithei lo na thuk ziau a, tu laitak Iran thukante in ah a kikapna tua Israel mite thukkikna pen a et tak ciang vanleng hong leng in ah hong kap cih bang hi lo ci lai sawnsawn. A lamdangpi khat a kigen hi ta leuleu. Koi mun pan hih teng hong puak kham a, koi mun pan hong piang cih pen tel hi kei ci. Ahi hangin ah Iran mite in ah amau i galvan koihna a muanna mun mahmah khat ahi mun kikap ahih man patau veve uh, amau zong lau veve uh hi. Bang hang hiam cih leh leitungah tua zah khop a Pasian in a teelkholh ding, a sehkholh ding, Abraham sung pana piang ding ahi Dena i gen Joseph sung pana a piang ding thu, tua teng tung Joseph pen a thei nawn lo, Pharaoh hong khan tak ciang, Mosi hong pian tak ciang, a vekpi uh a cimai dinga, Israel mi khempeuh pasal limlim kiphiat dinga, numeite sala zat thapai ding ahi zongin ah, amau i a nasem banga, ut banga bawl dingin a kikoih Mosi khang pan suahtak nading Pasian teelpa a nu Jochebed in Nile gun tungah hong koih ziau in khasiat huai mahmah hong om pen hong kah tak ciangin ah, Mosi hong kah ciang Pharaoh tanu in hehpih huai sa mahmah in bang ci hiam cih leh, nasemnu gei-ah tawm inla, la inla, naungek tawikhia in, lakhia in. Tua leh Miriam in a galet vi gige ciangin ah va delh vingveng lian. Va delh pah in bang ci, nau kem ding na kisam uh hiam? Nau kem ding na kisam leh ken hong zonsak thei ing, va ci pah sesa sanggamnu in ah. Hih laitakah Pharaoh tanu in bang tawh khen pah lian hiam cih leh, naungek a muh panin ah Egypt mite ngeina le Israel mite ngeina kizep kipuah le a nuntak zia mahmah kibang lo hi ci. Tua manin ah Pharaoh tanu in a muh panin ah hih pen Israel mite hi ci-in thei sitset pah hi ci maw, kai ve maw? Egypt mite peuhmah lo. Tua ahih manin ah bang ci, ama kep zia ding, a hih zia ding khempeuh pen Israel mite man kem le kilawm ding ahih manin ah, amau a dia Israel mite pen a taktakin ci ni ci leng a siang khol lo a amau koih ahi ve. Bang hang hiam cih leh Joseph in nu le pa a sap tak ciang bang ci, amau pen gankhawite hi in a kihhuaite ahih manin ah, amau pen bang ci, Egypt mite omna pa gamla mualtung gam ahi Goshen gam pen pia le om le tuam le Israel mite le Egypt mite pen kigamla in ah bang ci, tengkhawm lo in ah Egypt mite zong kih lo ding hi ci khin ahih manin ah, Israel mite pen Egypt mite adingin mi kihhuai khat hi. Gan tawh nungta khawm uh hi ci, amau gan tawh tengkhawm uh hi ci, amau kih. Tua mah bangin ah a ngeina uh kibang lo ahih manin ah, Egypt mi khat in ah Israel naupang pen kep ding san kem lo zaw ding ahih manin ah, hih laitakah a sanggamnu Miriam in ah bang ci, a kem ding mi na kitangsap leng zonsak ning a cih ciangin ah, Pharaoh tanu in ah deih mai ing ei a cih tak ciangin ah, tua Pasian geelna tawh amah zong tai vingveng in ah a nu gei-ah gen in ah, a nu in hih naupang pen ama i Judah ngeina bangin ah a inn ah kem kha hi ci maw, gei. Halleluiah. Halleluiah. Inn ah kem in ah, a nuai-ah a neu 10 ah simsuk leng bang kimu hiam cih leh, naupang hong gol ta a ci. Naupang hong gol ta a, a neite tungah ap hun hong tung ta ahih manin, Jochebed in ah Mosi pen Pharaoh tapa dingin hong ap ta hi, cih 10na pan kisimsuk ahi uh maw. Hong ap ta in ah, tua ni in ah Pharaoh tanu in ah a muh tak ciangin a melhoihna, a thacinna hong muh tak ciangin ah tui sung panin ah a lakkhiat ahih manin a min dingin, Mosi pen a min dingin bang phuak hiam cih leh, tui sung pan kihonkhia pa cih min phuah in Mosi phuak hi ci maw, kai ve. Mosi a khiatna pen tui sung pan kihonkhia pa cih deihna hi ci. Tuni in ah tui sung pana kihonkhia pa in Pasian i agenda tawh a mi Israel mite tui sung pan honkhia hi guai. Halleluiah. Topa khutbetna pia dih ni ei. Topa khutbetna pia ngiat ni. Bang hang? Mosi tui sung pana kihonkhia pa in San Tuipi a kantanpih dia Topan mizatpa suak maw, kai ve. Tui pana kihonkhia pa in tui pana mite honkhia hi. Tui pana kihonkhia pa, tui duh dangtakna Topan tui phul nadingin a zatpa suak mawk hi. Tui kha pana tui khum a pian nadia Mosi tungtawn Topan na sem hi. Tui pan kihonkhia pa hi Mosi pen. A min pen tui sung pan kihonkhia pa hi. Tua pen thaman hong pia ding, hong tom gen to ning, thaman pia ning a cih pen Mosi Pharaoh inn sung panin ah kum 40 hong phak tak ciangin ah a mi Israel mite lakah hong vak hiauhiau in ah, ka mite, a nu in a tangvalno ciang dong a nu khut sungah khangkhia in ah, tangvalno ki-ap hun hong tun ciangin ah Pharaoh tanu khut sung tung pan ahih manin ah, a nu in ah, Lai Siangtho siamten bang ci hiam, a nu in Judah ngeina le Judahte pianzia a vekpi in hilh khin ta ding hi ci mawk hi ve. Minam it zia ding, biakpiak zia ding, na khempeuh a nu khut sung pan khang ahih manin ah a vekpi in tel khin ding hi ci. Tua ahih manin ah a nu i hilhna, a nu i pattahna pen hong tangval, Pharaoh inn sungah kum 40 hong pha ta in ah, a mite, Israel mite gentheih dan hong vakin hong et tak ciangin ah, Israel mite in ah tua hun lai-in ah ohkhe khawng na bawl, bang khawng na na sem in ah genthei mahmah uh. Tua hong muh tak ciangin ah hehpihhuai sa. Tua hehpihhuai hong sak tak ciangin ah, a Pharaoh mite in ah, a Egypt mite in ah Israel mite hong bawlsia, hong khelbawl in ah, nasem kim lai hawm tho in, Aeon-te dan a kisaisai, kitobenben, kinawknawk kihi. Tua pen Mosi in ah a muh tak ciangin ah, a mi Israel mite bangci, a kinenniam lam, zawhthawh thu tawh na a kisawl lam a muh tak ciangin ah, na sa velval in ah hong pai in ah, tua ci lawmlawm sam ken a cih leh a lawm na gilo nuam in ah, hong gilo ciang mah zaw hehsuak in ah, vitsa mek lum phei ci maw kei. Mosi hat dan liang ding, liang ding, mi dam sitset lai mek lum phei ci. Ci e wa u zaw zen mah a hat dan ding kei bang ngaihsunsun kei. Ei, naupang khat nawn en mek lum mawkmawk zo lo ding e mah tawh. Ahi na. Tua ciang Mosi pen a gente in ah galkap hatna, galkap siamna pen amah kumpipa tapa ahih manin ah Pharaoh si leh ama tungah tua liangko pen a kipia ding, tua za pen a kipia ding ah Mosi in Egypt sunga pilna khempeuh a vekpi in sin ahih manin ah hat mahmah, siam mahmah ding hi ci hi maw. Tua hangin ah tua bang makai khat pen meklup khat a suah phei, a sulum ziau na hi. A hat dan ding bangci, meklum ziau hi lo in ah, sehnel khuat mengmeng in mi muh loh dingin vui man hi ci lai hi. A hat dan ding mah tawh. Tua zah khop a thahat Mosi. Ahi zongin ah bangci, aman kuamah in hong thei kei ngawn in ci ei ci a gamtat teng pen, a zing ciang hong pai kik leh, hong van kik leh, ama mi le mi na kilai lawnglawng, na kihehsuah lawnglawng. Ei mite e aw na, ei le ei kiphutphut tawh kibang ei guai. Kitawng lawnglawng mah tawh, kici lawnglawng in ah. Tua teng pen a muh tak ciang hehsuak leuleu ve amah zong bangci. Lawmlawm, no le no lawmlawm, mite lakah hih ci kei buang ve un a cih leh, a khat na hai leuleu in bangci, zaniam a na mi thah dan kei hong that nuam na hia ci lai leuleu. Mosi in hih thu a zak tak ciang bangci hiam cih leh, aw, kei pa, ka selsim nop hangin ah selsim thei kei mawk ning ei, bang le bang le. Manlang takin ah ka kihep pak kei leh Pharaoh in hong tel mawk leh a sawt lo in ah a phu hong la dingin lauhuai ding ciang ci-in ah, amah zong kum 40 hong om khit tak ciang hong tai vingveng in ah Midian gamah hong taisuak hi. Midian gam hong tun tak ciangin ah Jethro, siampi Jethro, kamsang Jethro ci mai ni, tua khut hong sung tung in ah, tua in ah gan na hau mahmah, nungak zong na nei ahih manin ah ama dia pen bangci a khua na zi hoih mahmah khat hong suak ve maw. Tangval lai hi in ah bangci a ci leh tua gan cin ding zong om, nungak hel theih zong hi pah ziau ci maw. Aw, cia bangci ama dia khua na zi hoih mahmah hi cia, Jethro in ah bangci, amah pen a inn a tun tak ciang aman nasep a zon leh mu dihdih, ka gante gam sungah kep ding om mah ven, nang gan kem om lecin hoih in cia cih leh, gan hong kem bek tham lo a bangci, Jethro i tanu tawh hong kiteng lai sawnsawn. Kum 40 sung gan kem in, limtaka gam sung omna pan Pasian hong sam kik in ah, hong sap kik tak ciangah amah kum 80 pha ta ahih manin ah bangci, teek i ngei, guai i ngei, tua ci i ngei, Egypt gamah pai kik ding peuhmah pen amah lungsim om nawn lo. A hat lai-a, ama i plan khempeuh kisusia khin ta. A hat lai bang nawn lo, gam sungah zong Topa awnem zong zaza nawn lo, Pasian tawh kiho nawn lo ahih ciangah a lungkiatna tawh bang tawh pai kik ding ut nawn lo. Ahi zongin Pasian in ah sawl teitei ahih man a paulap teng khempeuh a bei nadingin bangci, aw, bang le bang le mite nong tel in ah ciangkhut khat tawh tua cio, tua cian gamta le tuan, kei ka pau aw kei a cih teitei cian, aw, nawngkai lel cin bang le bang le kamphen ding na sanggampa Aaron tonpih o le, Aaron tawh va pai inla a kitangsam bang bang sem in. Hih laitakah Aaron tawh hong paikhawm in, Egypt gamah Pasian i dan, dan nam 10, gimna nam 10 a tuah khit tak ciang, Egypt mite i phalna, kumpi phalna tawh hong paikhia in ah, San Tuipi gei-ah pawi bawl ding, bang le bang le hong phal in a cih tak ciang hong paikhia in, tua laitakah thaman hong pia ning a cih pen kum 80 sung thaman a ngah loh. A mite kum 430 a thaman nangawn uh ginataka kipia lo, Egypt leitangah a genthei mahmahte Topan thaman pia in ah siatvatna pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua thaman pen Piancil a lian 12, a neu 33 pan 36 i sim tak ciang bang ci hiam cih leh, Tua gam panin mite manlangin a sawlkhiat nading uh Egypt mite nawhtat mahmah uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in eite khempeuh i si khin ding hi a ci uh hi. Tua ahih ciangin mite in silngo sawh nai lo an nel lom, lom unla, lom uh, an nel lom uh la-in, an nel lom uh la-in, mataw, la-in, an nel mekna amau kuangte puan tawh tunin a liangko uhah pua uh hi. Moses in amaute a gen bangin Israel mite zong gamta uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in Egypt mite tung panin ngun le kham, kizepnate le puante ngen uh hi. Amau ngette a piak nadingun Topa in Egypt mite muhna ah Israel mite maipha pia hi. Tua bangin amaute in Egypt mite na sut uh hi. Kum 400 le kum 30 siatvatna Israel mite in Egypt mite tungah a deih bangbang uh ngenin amau it lo a piak a pia hi ci mawk hi ve. Halleluiah. Topan thaman hong pia ding a cihna sungah Mosi pen a kem ding Faro tanu in a nu kiangah limtakin na kepsak inla, na kep bangbang thaman hong pia ding a cih manginah hih lai Faro tanu inah Mosi nu Jokhebed tungah ni khatinah a kep man nisialin sum pia hi ci. Tua pen a piak hi ahi zonginah tua kum 400 le kum 30 thaman kipia lo pen Topan Israel mite pen thaman hong pia ning a cihna sungah pasak teitei va guai. Halleluiah. I gam thak lak nadingah Topan thaman hong piak sawm lai hi ei. I lawp hia guai? I lawp hia guai? Gam thak lak kum i cihna sungah tuninah Joshua inah Moses a sih khit tak cianginah Israel mite in Egypt te hauhna tawh paikhia inah ahi zong thu mang lo inah sehnel gam sungah kum 40 bang hong vakthap uh a, tua hun sungah genthei inah Joshua, Kaleb te cih loh buang khangthak khempeuh bek khanglui Joshua te khanpihte Kanaan gam kuamah kitungsak lo a, thaman a piak nading zong ngah mel lonah Egypt leitang panna a ken uh ngun le kham tawh a tamzaw bei uh hi. Ahi zonah Joshua inah a lutpih mite pen Pasian hauhna mah tawh kipia veve inah Kanaan gam a tun tak ciang Topan thupha pia inah hauhna liatna tampi tak mah tawh lut uh a, ahi zonginah thu a man loh manun tuni ciang dong mah tua thamante Egypt pan a thah a ngah uh thaman pen Pasian in kicingsa nai lo bek tham lo inah a thuman loh thaman uh khatvei pen Topa inah thuk kik lai ding tua cian gige lai. Ahi zonginah Egypt a bel kum 400 kum 30 thaman Topan pia khin ta e. Maw, pia khin ta. Ahi zonginah Israel mite na ngak ngiungeu lai thu khat om a, tua pen kum 1000 manna sungah siatvatna tawh Topan Israel mite ukna sungah thaman khat bel amau ngah lai ding hi maw kei. Halleluiah. Halleluiah. Kum 1000 sung khempeuh Topa in amaute thupha pia inah amaute Topa in ompih in tua lai-ah Jesu pen amau adinah kumpi siampi sem inah Israel mite nuamsa mahmah ding hi ci hi ve. Tua ding a ngak lai, tua lo pen hih laitakah Faro tanu inah thaman hong pia ning a cih pen amau a sang khin ahih mah bangin ei zong tunin sanggamte i nuntakna sungah gamthak i lak nadingah Topan hih laitakah hamsa in ci ei, leitungah thu um lo mite la nuntakna uah hamsa in ci ei. Ahi zongin hanciam un, thaman kong pia ning Topan hong ci ei guai. Halleluiah. Den ciang tua thaman ding pen bel en suk ding hi hang. Bang hiam i thaman ding maw? Topa hong khap thaman. Tua pen Mosi inah a kikamciam a ngah ding thaman a ngah khin uh a, a yang ei Israel mite hi lo, ei Gentile mite in bang thaman ngah ding cih pen hih laitakah Luka sungah en lehang. Luka lian 10 a neu 35 bang ci hiam cih leh, a zingsang ciangin zintunna inn neipa kiangah sum peek nih pia, hih mipa limtakin na khoi in, na beina dang khempeuh kong pai kik ciangin kong loh ding hi. Kong pai kik ciang kong loh ding. Hih laitakah Samaria mihoihpa i tangthu hi. Jerusalem pan Jericho lam zuan inah a khualzin Judah mite khat pen lampi ah damiah tuak inah kisatin kivua inah si lo bekin kikoih a, tua pen Levi mite, siampite, laitheite, mipil misiamte, sumbawl mihaute inah a nawkna lampi ahih manin ah, a diakdiakin hih Jericho lampi pen a lauhuai mahmah, damiah tam mahmahna mun hi kici ciatciat. Bang hiam cih leh, gamsim tham bek tham lo ah, tua lai mun pen damiah mite in ah tua pansan in ah a khualzin peuhpeuh damiah tai in ah a omna mun ahih manin ah, tua lai ah khat kia khualzin ding senpi lo ahih manin ah khual a zinte in ah a lom a lom a kipai hi ci. Hih khualzinpa pen Jesu thugentehna tawh a kizom in ah, Jesu thugentehna, a thugentehna a zat hi in ah, mi khat pen Jerusalem pan ah Jericho ah va zin suk in ah, lampi ah damiah tuak in ah si lo bek in ah a kikoih pen, tua lai ah siampite, laitheihte le kamsang a phial zong ah te nawk in ah, amah pen kuaman khoi nuam don nuam lo in ah kinusia ki-en lel hi. Ahi zongin ah tawpna ah Samaria mipa pen hong pai in ah, hong pai tak ciangin ah aman zong tuapa hong et leh bangci liamin nak zawm mahmah si dektak phial ahih manin ah aman zong bangci a puante la in ah, a sathaute namtuite la in ah, a lenggah zute la in ah, a liammate limtak pua in limtak tun in ah, a kalo tungah ten in ah, zin tun nading hotel inn neipa tungah ap in ah bangci hiam cih leh, hih pa a dam nadingin ah limtakin na etsak in. Tua khit tak ciangin ah a kitangsam bangbang, a om laite a kitangsam bangbang, a cian lai-ah sum tampi tak leibat a neih phial leh zong kong pai kik tak ciangin ah hong loh ding, hong pia ding hi ing ci hi. Tua ahih manin laitakah amah in ah a paikhiat ma in ah sum denari tang nih pia hi ci hi ve, hih hotel neipa. Tua denari pen a gen uh tak ciangin ah, Mate lian 20 neu 20 et tak ciangin tua denari pen nasem thahat mahmahte ni nih a thalawh uh hi ci mawk ahi ve. Denari pen, tang nih pen nasem thahat mahmahte ni nih sung a thalawh ciang denari nih ciang bek ngah zo uh hi ci. Tua ciang tua denari nih pen a gen uh tak ciang bangzah tak ciang ah manpha hiam cih leh, Marka lian 9 neu 37 bangah a et tak ciangin ah, tua pen pasal a hat tingteng a cidam mahmah mi 25 in an a nekkhop a gilvah mahmah nading, an lei nadingin tua denari nih pen kizang thei hi ci mawk ahi ve. Manpha mahmah hi ci. Pasal thahat mahmah, a cidam mahmah mi 25 in a kham kingkeng an a ngah zawh nadingin denari nih kizang thei hi ci. Tua ciang hih hotel neipa tungah denari nih nusiat cih tak ciangin ah hotel ah sawtpi tak a damdong om thei cihna hi ve. Tam thei. Tua sungah a kicin kei leh a kicing lo khempeuh kong pai kik ciangin kong din ding hi. I laitakah Lai Siangtho siamte in ah hih thu tawh kisai in ah Jesu thugentehna hi in ah, hih pen a tamzaw i khiatna bang hiam cih leh, Jesu in ah rapture maw, second coming maw, a nih vei kong pai kik ciang ciang in ah rapture ciang a ding kilamen zaw hi maw. Kong pai kik ciangin ah thaman cian laitak hong pia ning cih pen a genna ah, hih laitakah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho siamte muhna ah, hih inn neipa pen pawlpi in kigenteh hi maw. Pawlpi a kigenteh. I pawlpi sungah a dam lo, a hat lo, mission na veina, mission na kuankhiatna, pawlpi sungah kim le pamte kaikhawm in ah pawlpi sungah i omkhopna teng khempeuh pen a kicing dingin Jesu hong pai lai-in a mai sisan mahmah tawh hong tan a, a kicing dingin pawlpi pen hong lei sitset a, a kicing mahmah dingin ah eite pen inn nei pawlpi khut sungah hong kep a, hong ap a, ahi zongin tua sungah a kicing lo a om lai khempeuh pen na thaman ding uh, pawlpi sungah na om vua, na hanciam uh, khamangthang na veina uh, na liam na baina uh, na senpi lohna uh khempeuh kong pai kik ciangin ah tua ah a kicing lo teng kong pia ding a, thaman kong din kik ding hi ci. Hih laitakah ei Gentile mite i upna sungah tu laitak pen pawlpi hun kici a, tua pawlpi hun sungah ei pen a kalsuan, a kalsuan in ah pawlpi hun pen koi pan hong kipan hiam cih leh Pentecost pan hong kipan hi. Kha Siangtho vantung panin ah hong kum in ah Pentecost ni in Jerusalem ah nungzuite kikhopna, Peter-te, Johan-te, Mate-te a kipan amaute kikhopna sungah tua Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah tua laitakah Kha Siangtho hong kibuai in ah Peter-te in thu gen ziahziah in ah nakpi takin ah khanlawhna hong tung in ah tua panin revival lian mahmah hong kiat tak ciangin ah a tua lai-a a pai ahi Pentecost pawi a simte ci mai ni. Tua mi khempeuh a tuntunna pawlpi hong phut ahih manin tua panah pawlpi hong kipankhia hi a, tuni ciang dong pawlpi hun kici hi. Tua pawlpi hun pen koi tawh hong beikhawm ding hiam cih leh ei upna rapture tawh beikhawm ding hi a. Tua rapture tawh hong bei tak ciangah, rapture tak ciang lak kik, lak toh kikna ahih manah ei thu-um mi khempeuh pen meitungah Jesu hong kum kik a, meitung ciang kumna ei pen mi siangtho khempeuh pen sik hup in mi a hup banginah, sik a hup banginah Jesu in eite hong hup tonah meitungah amah tawh lengkhawmin tua ah kum 7 leitungah gimna hong tung ding a, tua pen ei upna hi maw? Tua gimna sungah a lang kum thum le lang pen vantungah Bema Judgment cinah letsong thaman hawmna hi ding a, a lang kum thum lang pen tuuno mopawi hong hi ding a, kum 7 vantungah ei thu-um mite in Jesu tawh mangkhawm inah a nungta khawm a, nuamtakah a omkhawm ding. Tua lai-ah hih laitakah inn neipa i tungah bangci, Samaria mihoihpa inah a cian laite ka hong pia ding, letsongte hong pia ding, thamante hong pia ding, Mosi pen Faro tanu in thaman hong pia ding na kepsa cih mah bangin ei pawlpi inah khamangthang vei in na semin i hihna khempeuh, tunin gamthak kekin a kalsuanna khempeuh pen Topan tua ah Bema thukhenna ah letsong hawmna thaman hong piak ding pen lukhu nam nga na om a, tua lukhu nam ngate pen bangteng hiam cih leh khatna tua i ngah ding lukhu, vantungah Bema Judgment ah i ngah ding lukhu pen a khatna ah Korin masa lian 9 neu 25 bangci hiam cih leh a sia thei lo, a muat thei lo, a sia thei lo lukhu ci hi. Kisia thei lo. Tuate pen kuate ngah ding hiam cih leh Jesu nungzui inah leitungah compromise, leitungah leitung nate tawh kop le kai thuah a, khatvei le piangthak, khatvei le piangthak lo, khatvei le tuate a man e, khatvei le Buddha suak zel a cihte om nemnum lo inah thuman takinah Jesu nung a zui tiuteu mite ngah ding lukhu hi ci. Halleluiah. Khut beng dih ei guai, i pawlpi sungah a sang ding tam mahmah tua pen. Bang hang hiam cih leh hih laitakah na kikhop teltelna, zu le ham le dam ta lecin, na ta lecin, hanciam a Topa nungzui tentana, nopna, dahna, hamsatna, gentheihna om lo a, na khempeuh ah Jesu na cih tintenna thaman a sia thei lo ding, a vul ngei lo ding lukhu Topa nong pia ding hi a dih. Halleluiah. Tua pen i ngah ding. Tua ciang nihna ah, Timote nihna lian 4 a neu 8 sungah bangci hiam cih leh thumaanna lukhu. Thumaanna lukhu. Hih laitakah hih thumaanna lukhu a ngah dingte pen kuate hiam cih leh Jesu hong kum kik ding ciang dong pen citaktak siangtho taka ngak tintena limtaka tapidaw nuntakna tawh a om mite in ngah ding hi ci mawk ahi ve. Thumaan mite adinga a kipia lukhu. I thumaanna, leitungah a pi a yu tuamtuam nei lo, leitungah tuamtuam a hoih lo, nuntakna maan lo tuamtuam nei lo a citaktaka Topa adingah dedication mahmah mah tawh i ki-ap tiltelna tua thaman pen Bema Judgment hong kipia ding hi. A thumna lukhu pen bang hiam cih leh Peter masa a lian 5 a neu 4 sungah minthanna lukhu, the crown of glory, mah tawh hi na, the crown of glory. Hih laitakah tua minthanna lukhu pen Pasian adinga mission sepna ministry ah, Topa adinga mission kuana ministry limtaka citaktaka a sem mite ngah ding hi ci ei guai. Minthanna lukhu. Vannute, Mahciangte, Ngelpite, kuate om lai, mission kuankuan teng, Lamsante, na lukhu dih uh hi ei. Na lawp uh hia? I lawp hia guai? Tuni a i pawlpi pana kuan lai ding, mission kuan dingte lukhu, minthanna lukhu pen Topan hong hawm hong piak ding hi. Halleluiah. Tua lukhu pen tuni in ah hanciam in ah, Topa nang ading mission ka kuanna, nang ading ka sepna, nang ading ka hihna, Topa nang ading ka kipiakkhiatna ci-in ah, Topa nungzuihna tawh mission hanciam taka kuankhia i sepna thaman pen hih laitakah Topa hong piak ding. Ministry khat peuhpeuh gentehna in ah, i pawlpi in ministry sepna, Gideon nasepna i zon ah, i panpihna ministry khat peuhpeuh a sem mite i ngah ding hi pen maw. Tua ciang a lina bang hiam cih leh, Thessalonian masa a lian 2 a neu 19 bang ci hiam cih leh, lungdamna lukhu ci. Crown of rejoicing, mah tawh hi na, lungdamna lukhu. Hih pen bang kuate in ngah ding hiam cih leh kha mangthang a mante ngah ding hi ci mawk ahi ve. Kha mangthang mante. Evangelist kuante, mission kuante. Kha mangthang mana, kha mangthangte Jesu kiang a tunpih mite i ngah ding thaman pen Topa in hong koihsak. A tawpna ngana bang om hiam cih leh tawntung nuntakna lukhu. James a lian 1 a neu 12 le Mangmuhna a lian 2 a neu 10na bang ci hiam cih leh, hih lai-ah nuntak tawntungna lukhu pen kuate ngah ding hiam cih leh, bawlsiatna bangzah bangzah thuak mah hi ta leh, hamsatna bangzah bangzah thuak mah ta leh, Jesu mah it tentana a beel tentan mite ngah ding hi ci mawk hi, nuntak tawntungna lukhu pen. Tuni in ah Jesu in ah a nungzuite kiang bang ci, note pen kei ka om nawn loh tak ciangin ah ngiahon laka a kikhah tuu na bang ding uh hi ci. Mite in note hong it lo ding, pakta lo ding in ah, mite in ah hong bawlsiat, hong man, hong that ding uh hi ci. Ahi hang tuate pan ah thuak tentan mite in hamphatna ngah pan ding hi ci. Tuni in ah i tapidaw nuntakna a nuam pen tawh tapidaw kinungta lo hi. Gamthak lak nading a nuam pen tawh gamthak kila zo lo hi. Tu laitakin ah i Kawlpi dungsukah inn kihal, sihna manna, bawlsiatna tampi tak kituak. Tua bawlsiatna sungah, gal le sa sungah a kihelte in phattuamna pek khat zong ngah lo ding uh hi. Si ding uh, nu le pa khitui luang lel ding ahi ve. Ahi hang kuate phattuamna tua? A dam lai mipite phattuam nadinga tua revolution kibawl hi mawk ahi ve maw? Nagaland ka om lai uh a Naga khangnote a bulphuh, Naga tapongte a bulphuh mah bang mah hiam cih leh, tuni a keima i sisan pen zing cianga ka gam lei, ka gam ka nam a ding ahi hi ci mawk uh hi amau pen. Tuni a keima sisan pen zing cianga ka gam ka lei ka nam a ding hi ci-in ah amau tua tawh, sisan tawh a kiciam ngekngek uh a tapong a thah uh ahi ve. Tuni in ah i ta i naute galkap khawng lut in ah hih bang din tak ciangin ah hong si uh man ciangin bel na kisa in i heh suak ngaungau. Tua bang om kei leh gam khat suahtakna a kingah lo mah na hi veve. Tua mah bangin ah tapidawte zong ei tua bang in ah Satan i gam sungah zong galkap khat mah hi ngei zong guai. Halleluiah. Eite bel nuam hi liang a gam la dia hong kiseh hi lo. Zengkhan taka gam la dia hong kiseh hi lo. An lim nono ne a nuam taka zengkhan taka inn sungah tawlngakna tawh gam la dia hong kiseh hi lo. Gentheihna bawlsiatna tawh eite pen Topa in hong sawl ahih man laitakah inn neipa, hotel neipa kiangah Samaria mihoih pan bang ci, hih a dam lo a liam pen limtakin na koihsak, na khoisak inla, mission limtakin na bawl inla na damsak in, hih kong piak teng a kicin kei leh kong pai ciangin a cian lai teng hong loh hong din ding hi a cih mah bangin gamthak, Joshua a lian 1 a neu 1 pan 9 sungah Joshua i tungah gamthak lak ding a kipia tuni in ah ei tungah zong kipia gamthak, tapidaw gamthak la ding hi hang. Kha gam sungah nawk ding hi hang sanggamte. I gam nawk ding tam mahmah hi. I mai-ah nawk ding gam tampi na hi hang. Lungsim galdona om ding a, taksa zong khatvei om ding hi. Ahi zong tua teng khempeuh i gal kah theih nading ah Mosi a neu lai in ah a kem ding Faro tanu in ah a nu kiangah thaman hong pia ning, na kem in. Na thaman ding vaihawmsak ning ci-in ah a gelna kum 400 le kum 30 khit tak ciangin ah sal panin ah a paikhia uh tak ciangin ah Egypt mite hauhna khempeuh tawh paikhia uh a, noptakin ah lam kawm diang kawm sa in ah zu le sa ci mai ni, ei pau in ah sa em kiukeu sa ne a paikhia liang ahi maw, ahi na. Sa, tuu le kel go zihziah. Tuate pen amau kham ciangin ah tua pen sa keu phiupheu, sa pheh tawh kuankhia ziahziah, amau nuamsa mahmah mah tawh. Tua tawh hauhna teng tawh a paikhia ziahziah amau pen nuamsa lua mai. Tua pen bangci, San Tuipi in dal, lungkham, tui sung pana kilepa kilakhepa in San Tuipi nawkpih, kantanpih mawk ahi ve. Topan thaman pia hi. Halleluiah. Topan thaman pia. Nang zong tua bangin ah i nuntakna sungah gentheih mah ni, kim le pam ah hamsatna om mah inteh, kim le pam ah dongtanna om mah inteh. Ahi zongin i cihtakna, i om tiltelna, Pasian maipha zon tiltelna, i gamthak lak tak ciangin Topan lam kawmsa, diang kawmsa, lungdam nuih maisa in Topan thupha tawh gamthak hong lasak ding hi. Halleluiah. Thuciam Thak sungah, Luka sungah tawh khum nuam ing. Tua bang hiam cih leh, Jesu in eite pen lato ding hong ngak ahi ve. Tuni in ah thaman lukhu nam nga a kihawm nading sungah nang bangah pa ding na hiam? Na lukhu pen bang hi ding hiam? Kei bang ka lukhu ding om ding ahi ve. Lai Siangtho sungah pastor-te ading, evangelist-te ading, siate ading bang hi a om ahi ve. Tua tah thaman om ding hi ci ahi ve maw? No zong kei ngah ding, i ngah kibang thei kibang lo thei. No ading ciat a om ahih manin lawp mahmahna tawh gamthak la ding hi hang. Halleluiah, khut beng ziahziah ding ahi guai. Lawp tuak kei luang gamthak la ding lususu le bang ci ding. Ei pawl gamthak la ding lususu le galte hong kap phei mang lo ding maw? Ci a, bang hang hiam cih leh gamthak la ding, lusu lo ding, hak sitset ding ah gamthak nawk dingin tua i ngah ding lukhute pen it lauhuai mahmah hi. Mataw, deihhuai mahmah hi. Tua hi manin i gamthak lak nadingah Topa in ah thaman hong pia ding hi ing. Na thaman ding uh limci hi hong ci Topa in tuni in ah Pharaoh tanu in thaman hong pia ding a cih mah bangin ah Israel mite thaman tawh paikhia a, inncingpa in ah, a cian lai teng khempeuh a dam khit tak ciangin ah leiba dam lai kha leh hong gen o. Tua ciangin ah a cian lai teng hong lo kik ning ei a ci Jesu in ah hong pai kik tak ciang bema ah thaman hong hawm ding a, tua thamante pen lawp mahmahna tawh a ngak eite in ah mission sem in ah a kalsuan ahih manin pawlpi sungah gamthak lak kum ah thaman ngah dingin lawp mahmah ding a kalsuan dingin Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I lak ding gamthak sungah thaman tam mahmah a, nuam mahmah ding a, tua gamthak sungah nang le kei in i ngah ding letsong tam mahmah ahih manin tuate lawp kawmsa in ah a la kim ding le a ngah kim ding ah Topan thupha hong pia hen la, tuni i zak i gen kammal khempeuh Topan a za ngai mite le i nuntakna sungah gamthak la a thaman sang ciat dingin Topan mimal kim hong hopih ta hen.